Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Disembor 2024, buidbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar zoruri hóbor óiye dé, gotá háilla háñzoinna thaimor mazé zalem terrorist Mog bagiye Mongdu townor Haindafara Ŋáka Gáña 5 nomboror thémmaré Mog bagiye kobza goijjé dé bidiyó híba gotá háilla háñzoinna thaimor mazé niyalaiyé dé 3 din baade. 8 taríkor din elan goijjé, ar 8 taríkor din Ŋáka Gáñar mazé Mog bagi edde militarir dormiyanor mazé bari mukabela lorai óiye. Mogor gotá háilla Arkanor thaim mogorifor baade Mog bagir torfóttu mukammol elan hísafe bidiyó híba niyalai diyé dé. Ar bidiyó híbaré fottí zagar editing gorí ek ek short bidiyó ókkol loiyaré mukammol tor uore 11 minit foijjonto bidiyó híba banaiyé. Héçe tamám ciz kiliyar gorí duniyar muúntu Mog bagiye dahár. Mogor hákikotot Mog bagir zedún plan program ókkol asé, Ruáingga ókkolor uore, Bormar hókumotor uore, tamám Arkanor hálotor uore, iín beggúlun 11 minitor mazé duniyar muúntu dibolla bóliyaré mustokil editing gorí bidiyó híbaré banaiyé. Héçe bútore ziba Haindafara thaimor mazé militarir dhoóñr zimmadar accíl Tarin Thu, hítare gireftar goijjé dé híyanoré yó fothó bidiyó loiyaré yían ed goijjé. Yárbaade híyar 2 din age, 3 din age Nipidor mazé zai dáiye goi, 3 din age Aikkaf giyé goi, 8 taríkor age, héndilla héndilla Mogor midiya beggúlunor mazé nius ókkol accíl dé asé. Yárbaade Mog bagir hátor mazé gireftar óiye, ar thaimor mazé accíl dé tamám ziín militarir membor ókkol accíl, yárbaade militariye yár 6 mac age lótiyaré Mongdu adde Bústongor mazé hodún Ruáingga ókkoloré dhál hísafe estemal goríbolla militariye ziín militarit gólail dé asé, zendilla Bústongor din, Bústongor iín kessú dáiye goi, kessú mari félaiyé, kessú Mog bagir hátot dóra foijjé. Yárbaade baki kessú accíl híin óti, ar Mongdur mazé endilla goijjíl dé asé, zendilla 4 tarík Ogostor mazé Mongdu báñgi baade kessú Bangladecót dáiye goi, ar kessú mori giyé goi, ar kessú Mog bagiye dóri félaiyé, ar kessú endilla farar mazé manúic ókkol loiyaré mili giyé goi, héttu yó Mog bagiye sai sai dóri dóri mari féler. Ar kessú ódde endilla thaimor mazé militarir fúañti accíl dé asé, híin aijja 4 mac lóti ói giyé goi, Haindafara thaimor mazé accíl dé óibo endilla kessú lokal report mutabek Haindafara thaimor mazé kessú accíl, ziín ó mojburon honomikká zai nofarí endilla tarár fúañti táikke. Héçe fúna giyé dé 30 zonottú 40 zon yá 40 zonottú 50 zon, hédun óibo dé. Mogor ehón ei zalem terrorist Mog bagiye ziyán 8 taríkor din Haindafara thaimmaré kobza goijjé dé héçe, ziín musolmanor gurup ókkol, átiyaror dhai ókkol asé, hítarar membor ókkol ó beca beci dóra foijjé héen hoiyaré duniyar muúntu ekkán age lótiyaré e diba e thaim banaiyé, e thaim ibár mazé mis goijjé. Yían gotá háillar bidiyór mazé ziín hás gorí militari thaimamu Tarin Thu hoódde híte loi ar hítar especial membor ziín asé, iín wéizung loiyaré asé, zendilla niki uniform loi. Yárbaade bakigín endilla ódde bidiyó ókkol banaiyé, ziínoré loiyaré beci beci manúic ókkol ziín hás gorí Mog bagir kobzar mazé accíl. Yar age yó Bústongottu endilla dhai uggúa óiya noóiya elzam di Ruáingga ókkoloré dóri nizai Mog bagiye kobza gorí raikkíl dé héndilla Mongdu nari songoré foijjonto ainníl Bústongottu baade. Héndilla ódde ehóno ziín Mog bagir átor mazé Ruáinggar jowan ókkol, youth, student ókkol asé, ítararé mamela yíanor mazé bazai dibolla bóliyaré foila cúrur mazé midiyat ar ziba bidiyó rilis goijjé híbar mazé estemal goijjé. Yárbaade ehón ehón fúna zadde ziín Ruáingga ókkol asé hítararé zor gorái di félaiyé, cóhid gorí félaiyé, motolob hóbor yían ehón ehón faa zar. Mogor híyar agottú hítararé thaimmattú dóijje dé, thaimmattú niyalar fán goríyaré bidiyó banai félaiyé, ziyán edit goríyaré duniyar muúntu dahái félaiyé. Yárbaade ilzam ziín átiyaror dhai ókkol asé, hítara militarir sáñt héen hoiyaré mogor e Mog bagir tamám moksód óiye dé ek guliye dui cíkar no, ek guliye ekkuare hoyek cíkar gorí félaiyé. Ziín dóri raikké dé endilla Ruáinggar jowan ókkol asé, iínoré yíanor bahana loiyaré endilla fúra félaibólla yá oinno oinno boro ilzam diyaré duniyair mazé ar zinda háyate táki nofaribó dé endilla hálot foida goijjé. Yárbaade Zendilla military officer ókkol asé, ar endilla military ókkol asé, ar military bútore zin Mogor fuain ókkol asé, híinore video mazé no ane, sirif ítarar picture photo loiyaré video banaiyé dé. Yar baade zin duróttu daróttu endilla uiddaga manúic loiyaré video ókkol banaiyé. Ar Mog bagiye ziyán ehón ehón elan gorér statement di, ar Mog bagir zalem media ókkol asé dé hítara media war goríyaré takriban mukabela íba Haindafarar themma kobza goríbar somot de beca beci Mog bagiye larái goijjé dé éçe 450 zon foijjonto manúic ókkol mara háiye. Éçe bútore takriban 700 foijjonto manúic accíl, zin military óti ar military torbiyot loi dé endilla Rohingya ókkol, iín beggúnore ekkán boro moksod banaiyé, ziyán tamam Rohingyar generation beggúnottú yiánor uore diyan diyaré tíaibálla bóliyaré forozor uore foroz óiye. Hás gorí taalim yafta, foraleka, activist, leader dec duniyait, Arkanot, Bangladecót zedún asé beggúnottú, hás gorí Rengunor mazé. Kiyólla e zalem terrorist Mog bagiye ehón ehón hoyekkán moksod loiyaré Rohingya ókkolor uore tamam cis beggún fit gorédde. Zin Mog bagi adde military dormiyanor mazé larái bout thaim lotiyaré soli aiyédde asé, ar gelde 6 mac loti Mondu adde Busidongor mazé óiye, iín beggúnor tarár mosola, tarár hal, tarár mamela, héçe fottí ekkán cisor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolore nicana banai házar házar cóhid gorí felaiyé, ar lak lak Rohingya ókkolore begór gorí ehóno decóttu ze torika loi fare e torika loi kessúre niyala féler, kessúre óiya noiya ilzam diyaré dóri nizai mari féler, kidnap gorí féler. Lagatar zeéñtte loti military adde Mog bagir dormiyanor mazé bari larái soler, héeñtte loti military torfóttu Rohingya ókkole Mongdu adde Busidong, Arkanor muktalif town ókkolor mazé endilla honó perecani, duk ar Mog bagiye zendilla zulum kotol am goijjé, héndilla military ye yar age goilleyó mogor zeéñtte loti Mog bagi loiyaré larái mukabelar mazé Rohingya ókkol honó torfor mazé baza nái. Edda hottú Mog bagiye dhál hísafe estemal goríbolla, kessúre hátiyar dibolla bóli hoiyaré dóri nizai golar goi, héndilla ódede ar kessúre e military council hókumote yó goijjé dé asé. Tamam cóorot zendilla Coktom, Amfara, Aikkafoti, endilla Rasidong, Busidong, Mondu, hár zagar mazé. Ehón iín beggúnore milai loiyaré sirif Rohingyar uore Mog bagiye ducmoni hásil goríbolla ar Rohingya hoóde íba Arkanor zominot, Bormar zominor mazé tái no faribólla bóliyaré tamam dec duniyaittú óiti ar Bormar bútore óiti endilla uggúa program goríyaré aiccé, ze program híba goto hailla Haindafarar themmar bahana loiyaré tamam Mogor moksod mukammal tor uore ói faribólla bóliyaré e thembún banai duniyar muntu maijjé. Ar zibá military general Terin Tung asé, híte yó ehón Mogor átor mazé hon hálotot ar hítare ki goijjé yiáno hoi no fare. Beci sai antas gorédde, aste gorí Mog bagiye ítarare set gorí felaiyé, ya ítarare tarar loiyaré ziyán moksod asé, hotábattára loi muaheda, yiánoré ítarare set gorí baade mamela héttu ek saitta Rohingyar mutallek ói fare dé, gorí fare dé héndilla hálotore foida gorér. Yiánoré hás gorí ehón ehón zedún Mogor media ar Bormar media asé, iín beggún goto hailla zibá Mog bagiye video release goijjé, ibáre duniyar muntu hár zagar mazé foóñsar. Ar edda hottú ehón Bormar mazé soledde moidani inkilab, siyasi inkilab, NUG-r matahate zeto dhilla Bormat óiya edde mamela asé, iínor mazé yó fit ofan héndilla ódede PDF ola óti, NUG óti beggúne Zoom program gorér ar dhoilla bodhoilla news ókkolor mazé interview wagaira gorédde asé. Motolob, e zalem terrorist Mog bagi óti ar Mog bagire bol dedde dec ókkol óti, Mog bagire bol dedde endilla dhai ókkol óti beggúnolla endilla boro kúcir din hísafe ehsas gorér. Fúañti fúañti Mongdur mazé yó zaga zaga Mog bagi ókkole manúic ókkol loi zaiyaré bicí dhoilla hotábattára ókkol hoódde asé. Ar kúci asé endilla media nizai boli bazar loti Mongdu foijjonto agagura duñra dara gorér. Yiánor mazé Ruáingga ókkol sirif boro ekkán sótma loi sinta gorí Mongdu Mogor átor mazé giyégoi, Arkan Mogor átor mazé giyégoi héen hoi sirif yían loiyaré manúic beggún behúic mikká ói giyégoi. Motolob, Ruáinggaye mehénnot gorí ICC, ICJ mazé Min Aung Hlaing lla kes goijjé, faida hone far ódede Mog Bormaye far. Yá yó héndilla ói zaibogoi, hoto óiye de Ruáingga zati Mog bagir mukálafotot beggún tíya foredde. Assalamu alaikum.